Bah kwah ban shna dur bula Bah Prestone shna juga. Nak kren apa? Shna juga. Kamu nama kat kebamangan nak kren di pynkyllakhongpong lut juga di kren. But mark my words, Chief Minister and Deputy Chief Minister of Meghalaya, we mean business. We are here to serve the state of Meghalaya, not only in Pynursla constituency alone. Ni syakri yaki hirepokli di konstituensi. Ko perlu kaswa bagikwa kasna drama tu shna ka pamon. Upat ba jong ke jelas hatang gumar benai tam insa ai ya kajiba. Kajin sakan tho obamong su panekren. Ko kilong kumi kilong pa di kun samlabai. Jong kathan liwa nam ong su ka konstitusi pulka. Jong kathan liwa hilai thos niu ya pun kijin kerku bat nenta kasni kala jialong kilom tumi kilom pa kiju nam yang asyadu ke college yomi menta kala jialong ki contractors badan brom jomi idan angin guna su ya kan rus pak mut ki contractors hangge kurus lain kaya kerja, ki om nilak hat nilak jelek panleci selong baka trafik jam. Nalong langka, pandai jalik marek panleci kuat bil kebersikom bah, pampo lagi laisni sausni, teng hapsak han. Nadu Januari pindur kamsuk panleci selong. Division jampi kadona pelawi. Katakan long kabulong kabukra ya kasibin subdivision Pynursla Palkau kiperlok kipampadhun banta sialik sai siayong yung konrad Bah Prestone let's say nadu an ay asyaran nadu Januari kabin system jabut di kandonangi full-fledged extremity kandonangi bat untrei ya katam na kanta jong pagba jong kanikatan barakoi administratif ya kabok ada mentala isu ha u Januari kistan menteri don jiba RTI anak kata administrator the officers diumangan ili yang ada omnosa ngomong iya ki bom yo i kamut lagi ki bom suatu kejumut administrator om bakiwan di penduduk Bah Prestone administrator dan sahabat abang om administrator kemamut hapok jom ka kampus jom ka civil subdivision barakoi ngikwa banduk lang ni office anda kenang bagi pata hapagilit don kam ya ISDO civil kilalu balik don kam ya kiwai di department tan hakajuk kejaka kalanya nanta menta limbu yaw mau rim jom ka IMRS ka Iklilia Model Residential School ka sanction jom ka school nga dia tuyo ki Sao Paulo ka bangin yo di mutoy mangi jom ka punslay ria protokol bahkan dia ka school ka long tik ka Paimon School akaba nggon kamsuk balik sesor sulong tang Pynursla
Nilayo i niya kadur. Jom kapay mong school. Baka doon